គណៈហ្វាញ់គុំព្រះអង្គគ្រប់ព្រះអង្គហើយសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះមិនគួរសួរទេតែបានមកស្ដាប់លើកទី1ខ្ញុំចង់សួរដើម្បីអស់ចំណងខ្លួនឯងរាប់ឆ្នាំហើយរស់នៅលើទឹកដីអូស្ត្រាលីជិត40ឆ្នាំជាងតែចង់សួរថាអ្វីទៅខុសនឹងត្រូវក្នុងប្រទេសអូស្ត្រាលីទាំងមូលជនជាតិខ្មែរយើងបង្កើតវត្តច្រើនណាស់ មុនដំបូងគ្មានវត្តរហូតដល់មកបង្កើតវត្តបានហើយឆ្លោះគ្នាខ្ញុំសុំទោសបើប៉ះពាល់បងប្អូនណាហើយឆ្លោះគ្នាដណ្ដើមគ្នាវត្តវានឹងតើព្រះសង្ឃខុសឬក៏ប្រសក់ខុសគណៈសួរតែប៉ុណ្ណឹងពលរឿងច្រើនណាស់ដែលត្រូវសួរតែសួរតែប៉ុណ្ណឹងបើនិយាយឲ្យចំអត់មានអ្នកខុសទេគឺកិលេសដកតែកិលេសជាងគឺចប់ហ្នឹងហើយវាជាទោសបោះវត្តដាក់ ហើយបើយើងឃើញរឿងអញ្ចឹងយើងកុំថែមភ្លើងអញ្ចឹងណាយើងរួមដូចស្មានិយាយអញ្ចឹងថាអត់មាននរណាម្នាក់ចង់ដើរផ្លូវខុសទេគ្រាន់តែមិនតន់ដឹងថាផ្លូវត្រូវគឺជាអ្វីមែនទេហ្នឹងហើយបើឃើញខុសហើយកុំជន់ថែមវាអត់ចំណេញអីទេគួរដើរតួជាវាក់សាំងឬក៏ជាថ្នាំព្យាបាល นั่นไงเจเมดิซินเจเจวะซังเรื่องเป็นไปคลาเรื่องอัตทมเนี่ยน่าจะยังเจียมไม้คเนียไม้คเนียอัตซูคเนียนั่นไงได้จังนะเจตารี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 ร
ยั่วชื่อยั่วจันทร์เรื่องคลูนอดอดจะก็แต่จุนจิตขมายมวยนี่ไอ้ก็เทียบดอกบานนั้นอันใหม่การเมื่อเคยจุดหน่อยควักฮาร์ดเงี้ยมือแต่การโรคต่ำน้อยสลายคือจะเรื่องลำบากบางไอ้ในยัยไปพอลอวิชเชียนนะเวียนเงี้ยมือเด็กนั่นไงปัญญาการโรคกันเลือดดอกสลายคือจะเรื่อง มวยเซนเตียนจังสำหรับธรรมะธรรมะเหมือนมันดังท่าสังคมยังต่อขึ้นเลยก็เป็นแต่กลายนะก็ธรรมะเต้าได้กลายนะเฮาธรรมะก็ธรรมะเต้าได้รู้ธรรมะอดบ้านตั้งจิตธรรมะกลายนะจิตจะเต้าบอกธรรมะได้ตัวชลุกเนี่ยให้เนี่ยยัยก็ได้แต่มนุษย์ธรรมะเต้าธรรมะเต้าไอ้ธรรมะก็ฐานนี้คือชีวิตที่ดอกสลายมวยคือดอกสลาย เราจัดคำสอบในขนมจัดมาโดยเจตวัดมวยนางอเมริกวัดนั้นชลุกเนี่ยเราหดเอาเก็บบัดวัดให้ชลุกขยันใหญ่ใหญ่ทิศอันใหญ่ใหญ่ให้ทำไมต้องก้อยกันเลยนั่งเราได้ยินยมคลาสก่อนเลิกก็ทำวัดนั้นจึงไรเม้นจังดดวัดนั้นเจ้ามาทำวัดอัดจึงไรเตจึงไรคือจัดมันนึกเตนั่งไงหายยังเถ้าเคยท่า เตียงซองคางนู้นมันเม้นจีเรื่องกู้ไอ้คังสอบเต้สตัยจีเรื่องกู้ไอ้อันนัดบ่ยังยูลเต๋อยังเต๋อรู้กันเรื่องมุ้ยคือบำบัดจัดคังสอบนั้นมุ่นสันจังดอสไรปัญหาสหกรณ์กันหลายนั้งเต๋อดอแอกกระเตะโทรไปจัดครูนายสันเมื่อเมียเกียได้ปปุ่นปองดอสไรเม้นสมัยเพียอัดลูกนี้เลย เรื่องเก่าสามปีขนาดเรื่องจุอาจอดจับตึกนึงผมชลัวคนเดียวยังถามเฮ้ยโลกเราชลัวเนี่ยถ้าสมัยเพียเพียเราเพียสนับเลยถ้าเวียนเกี่ยทำมาได้ปั้นแต่ดำใบดอสไรเอาถึงซองคางโปรมะตัวละกลมเอาเมียนน่ะนะขอกดอกบาดดาลเวียนเราเมียการอนุครูคนเดียวบันติดมาเนี่ยรวมขอกบันติดมาเนี่ยยัง ยังยงกับไม้ธรรมะได้ไม่ไปชลุธรรมะกันเชิงคังได้กันเชิงคังโน้ยังตัวสู้ตั้งซองค้างมาจากกันใส่แต่ธรรมะมารอบอันต่างอ๋อรอบอันต่างอ๋อเหม็นธรรมะจ้องใหญ่ท่าไอ้โลกนั่งอัดเห็นใหญ่คล้ายกิ้งคังธรรมะท่าธรรมะสมรัยจัดดาวเพลินธรรมะได้คล้ายกิ้งคังไอ้แต่ธรรมะกรรไกรดังธรรมะธรรมะแทนคังเกี่ยมวยติดไปขึ้นต่อเสียหุ่ยเต้ยังเบิดธรรมะจ้องตื้อ เพื่อเอาบันแซบในการคังสอบตัวละธรรมะอัดตุกนานๆแบบนี้ชีสเตอร์ขนมขนมตุ่งซ่องคางนั่งอุติห์
bây giờ đám nó có sạch chịu vốn mô lý dạ vốn chú lúc nha nâng ngày tần đám rút là tức sài đi tức tức đã sài nâng ngày tức tức bần vô mà đã sài ấy sạch chịu nâng cao lý dạ nâng ngày tưng rô hình này tưng nó mát lọc từ mẹn đoàn này mẹn tao xa máy nó tao xa máy này chết ri nhờ hả lâu nâu chọp cái này dân tầm miên chùm lô hái chưa thông mà đa tê cứ tánh tài chọn trừ mẹ nế nên mùi nó tánh tài chọn trừ đọc bêl muối và hồ tật xá muối tiết cổ vầy vầy khăn nón cho đầy vầy chứng có chlua khăn nế prap mê ca riêng riêng khuôn prap tự hiện riêng riêng khuôn rê ca tự sạch riêng riêng khuôn có lớp top mà khang mà nẹ nâng mò chlua khăn nế điếp tay nâng chế bằng khăn nế rương tức đã xài tận tích phương chè phát tía mê bê khla vê ọt chè bì tè bánh thì phương thu lần tiên phần tay ớt bởi luật về cả tích tích nhé viên lần tư chạy đẹp phần ở lâu chạy bên nó chạy bộ bốt tớ khăn nông niêm chạy tớ khăn nông niêm chỉ làn tực ớt tớ xu hát phó là hát ấy bàn chạy hê à lại xu hát phó chạy khá tích chân ba tớ bởi luật lớn bàn tực xa nở nâng à hai trăm cái thư ca sơm kết mình chắc này bao dân tư chỉ tức bình luật đấy anh men từ đó đây và tôi ta à đốt thu mình che phải giặt mình che cho ngay men chăng thế tụi bánh tức bình luật sân tại bữa tư và time lớn tôi chạm time sáng mình men chỉ nhận tư bình luật đấy à nếu biết để chú khnê dân mà bây giờ mà xâm phút ớt tư xú tha anh à khô bố ta cao chỉ ca khăn khăn ý việc miên bình à trở tì bố tu khăn ấy cái tu ạ có sao mình chăng này chăng mặt mà chăng ai thể nhận nhóm riêng em bị thông ôi khơi giờ phê vẹ vẹ bật anh nhé bóng tư xú anh chạy bình chưa cần lư bóng xú tha Mahari tiếng lại xua từng song kháng nữa xua thà tờ chùm luôn đi cao ớt bây giờ vậy ớt xua bình nè chùm luôn đi cao ớt bây giờ vậy cao ớt bì rương tức đã xài đấy chẳng ớt vô mà nước vô một bẹp con này bóng xua nhanh ạ chẳng bóng xua anh chạy bình thà ai lấy mà hà rịch tiền xong kháng thư sẽ cái đấy bệnh thiệp mờ ta tức đã sai bẩn nắng bà bệnh chứa mùi nâng chỉ vứt rồi bác sạch tiền xong kháng nâng ạ bà kết chết đồng lấy bệnh thiệp kia nà miên đồng lấy chiêng sạch tiền xong kháng có ai cực hiệp tha ô tức sai nâng với thọc nà với tích tuyết nà mình ai màu bệnh thiệp chìm môi đang chỉ vứt rồi bọc sát đầy miên bụi phong phong đi bàn để chẳng bằng xua thả ta mà hà rí kích dạng nà đáy cua rứ đại vô chỉ vứt đỏ miên đầm lại hơi một chiếc băng kia ôi slap cháu ôi chiêm khai chỉ sân bước ta rồi bọc tạch tuổi hay nhé bà sân bà bọc ông tổ xua đinh đó là anh à khó anh à thơ anh à vay anh à bà cách múc bọc ông này chẳng phải tha bờ tư không niêm chỉ tức vì mình sầm khăn thập lương nâng chạy bụi ấy tê thập bụi lột sân vì tôi tự chạy sân bàn chô tự mơ hạt ca cao hơn ai bà nâu khá đau chô tôi chạy tầng nẹ tâu nâng tiết mẹ nế nâng ngày chẳng đôi chẳng tầng o khá nê nông vọt lưu khá nê mấy cả đôi ôi tầm môn thầm hạt tâu à hơi có mình khai cái tha tham chô tục bạc hàng ná này trong tha mấy tha tử tay nâng cứ chưa tham nào đôi nơi ẩm rích vọt mùi chua khuôn nếp bà man ổ hộp liên á
Thầm tôi sang tên đó. Mà thằng kế chua đó, mà mình chua ấy. Đây ngài. Chân bàn mai dân tích mùi mẹ nè. Tích mùi nó chung và nó chờ nữa nè. Nơi bò ra tên nè. Bà lại là mơ một niềm chồng tiết. Nó mơ là mơ, mơ một thầm mà mơ ngọt nè mà. Cô ấy khăn mẹ nè. Nâng ơi, bà nâng anh bò chân sở rộp mà vinh thà. Bà dân chân đọc sài bà nhà hà. Cùng chất túc mà ná thà khóc. Cái hà ta khóc đạch cả lẽ. Thà vì bất chìm miên chìm náy bình tích mà nè. Ờ, đôi chì rương cao xăm phi chân. Bất nè, miên nè bà co chù lùa. Mên ớt đi. Bọn tay nông bên miên chùm lùa bà ông nhà ở bìa tư thà mà nè bì khó tàng lái. Sô khá sang khá sà sà mẹ kì sà mẹ kè năng tà bào sô khảo. Ông phía nhau biệt chăng ạ. Thà ká sà mẹ kì khí nê rùm rùm khí nê rò bọ bụ krom năng nòm mò nơ sạc đầy sốc. Rò bọ nê bà bật tà bạ thô nô ạ. Ông ọt tù xua thả na khó ả na thở ọt tê. Thà ká chì ká vây khí nê hơi. Vì mình cũng hò thằng xong khang hơi. Thế nhé. Bần rướng với mình hai tớ. Môn đồ bóng thông mà tớ chô tớ ọt chạ tức. Bà côn năng. Ai vì khó chỉ vì này thôi chứ mà mấy có ạ chạy tức ạ đang thấu tố hay đấy. Đang lúc xa rập hiệp thắng bật thấu tố cả nà xâm đá anh chênh. Xâm đá anh hái nấu tầng dễ đam điên. Nè ạ đang bỏ coi luôn ạ. Lúc thơm mà cái thứ nó chê tầng dễ khả nà chú ạch thấu tố đấy. Sơ tu vây kia tu vinh tu vinh tu mau thế nhé. Số thà việc cao vì rương ấy. Vì rương bọc cái lại tê đọ ta cái lại chênh miên tâm mê ta thố chọc. Rương phân nà cả đòi. Nâng này. Bạn ta dừng áo tư tầng xong khang nó thấu khá nếp liếm. Vì ạc cao tế, vì cao chỉ cao sọp khá nếp ta hơi. Chứ ạ dừng toàn miền rương á, tôi sọp ấy đá. Xem khang nếp tí bấy ạ. Phụ nếp tầng bí khang có tôi sọp khá nếp mấy bà vực khăng khá nếp hơi. Mình chẳng. Bạn xem khang dừng nếp tí bấy ạ đang hướng nếp. Lý kì một cái tôi chế chế đá. Ất đang hướng phong. Chứ chế khó tôi làm mạch tử. Mên đấy. Nâng này. Chẳng dừng nếp tí bấy nâng. Sống khăn cầm oi bì miên ạ cà tệ khăn ông nâng. Bởi dân khơi thả ô to khăn em xuống tế. Mấy có to khăn kê đài. Nó. Nâng ai. Bởi khơi nhà to khăn em xuống dân cầm to. Chọc. Phân nâng ai.